Jerita tu nyadi dalam taun 2009 suba. Maya madik kitai ke benama Agan tu ke baru darjah enam. Nyadi maya nya Agan tu deka bemalam enggau bala petunggal iya ba Tebuan Dayak Kuching dia laban nadai orang begulai enggau iya berumah ketegal apai sehari nya udah nurun gawa ke Miri kin enda lama. Baka ngelama tu meh nya tadi au laban ke agi mit suba nemu maya taun enam umur agi menu manchal meh nya duai main basikal lemai nya enggau bala kaban petunggal deh. Tang bisi siti rumah udah lama amai ditinggal ke orang puang rumah nya orang pun nadai diau nadai nyewa ba dia deh. Emm pintu rumah nya nyu jai wai. Cermin rumah nya nyu retak enti ke pecah da. Menawa ke sida nya agi mit suba tu wai. Meda nya ke retak pecah lalang tu wai tetikau sida batu. Nyi nemu ke nya sekali pia ku nya. Nyadi bala kaban ke sama enggau besikal ti nusi uhh anang bemain ba endur rumah dia enda manah ku sida iya. Lalu nadai meh nya ibuh nya tadi agan enggau tunggal tadi wai. Nadai peduli ke nya majak nikau rumah kia betundi penema semua deh. Kitai nemu bandar deh wai laban ke terang laban api lampu jalai deh. Ke kira iya pukul tujuh peke nya au agi ka main ati ne tadi wai laban semadi ke orang deh pulai magang magang mina agan enggau tunggal nya aja ke bedau. Kin seduai iya tadi belakang rumah ke iya ukai nya nemu takut nya deh au laban nadai berati ke nadai betati ke jaku tadi deh. Em kebuah pia laban rumah petunggal ke endur agan bemalam tadi tu ai laban ke rumah siwa baru dia sida iya nya tadi au orang penduduk baru dia. Tu nya meh tadi enda nemu rumah nya manah tauka penda area area dia manah tauka enda rumah ke peda sida iya ke tikau deh batu tadi manah tauka enda nadai nemu nya laban ke orang baru dia. Nyadi ba belakang rumah nya bisi siti kumbai kitai perigi tau uhh kumbai kitai kulam deh tauka telaga. Lama nya udah uhh keterubah iya kumbai iya nama tadi laban belakang nya nyerupa deh wai rumput kayu bisi deh magang magang deh. Tambah mega maya nya sigi dah petang petang nyudah silau silau deh. Aaa ba sepiak telaga ne tadi bisi siti pun kara besai. Pengudah seduai dia tadi teringat agan tu tadi ke kaban ne ke madah lemai nya tadi deh madah anang main ba belakang rumah nya. Nya nya tadi madah ke belakang rumah nya kamah. Enda nemu nama reti kamah au tang ke bendar iya dalam telaga nya tadi laban ke kawasan perumahan deh bala nembiak chukup mayuh. Main kiba main kanan enda temu main dini endur nyadi suba. Sebedau rumah ke kusung ke betikau da batu ke cermin pecah tadi sebedau nya ditinggal ke orang agi sewa orang deh. Orang ke diau da suba bisi anak mit. Nyadi anak mit iya orang dalam nya suba aaa labuh ke dalam telaga ke enda temu sida iya mati ke dalam kin. Bendar sida ngiga apan nama ngiga nalah kangau nadai kini tunga kini tunga nya tadi apan nama semua deh nadai mega sida nemu. Aaa nyau bisi sebulan enggai sida iya ngiga te baru sida iya nemu bangkai anak nya tadi melepu ba dalam telaga nya. Nya nya tadi pengudah tadi sida perlu pindah ari rumah nya. Suba nya nya meh ngujung ke rumah nya nadai orang diau agi. Au emm petunggal tadi lalu mai agan pulai enda berani lebuh bisi meda telaga nya enggau pun kara nya deh. Nyadi agan madah nang guai. Kelimpang kemik lu pia ku agan. Kemik meh bebaruh pengkara nya tadi ngumba main duai laban nembiak ukai nya nemu takut deh. Udah kemik penama semua pulai nyadi laban ku udah bendar main malam nya duai. Laban ku udah bendar main lemai nya wai lelak eh. Enda berasai tinduk jenak. Aaa benung tinduk ne tadi dia meh laban ke sida iya sekaban laban sida petunggal tu bisi mayuh si limi empat iko deh bisi lima iko deh. Tinduk siti bilik seretai magang laban sida mayuh nyadi malam nya sida iya tinduk nibung ne tilam. Ti ngena tilam enda chukup deh manah tinduk ba baruh anchau ke tikai pia ke nya tadi nyadi tilam nya Diri sandih ke bedinding. Au, tinduk meh nya apa nama semua tadi. Kira ke jam maya nya nyau rurung udah pukul tiga pagi dini hari dalam baka nya. Pagan agan tu dani. Nama kebuah dani laban tilam ke sandih ke bedinding tadi. Tak labuh ngam-ngam ninggang mua agan. Nyi. Aaa nama deh. Sida ke bukai tadi kena tinggang tilam nadai dani nya endang leda jenak magang tinduk nyadi agan tu mai ke dani laban ngam-ngam nuntung mua iya. Tebamba nya tadi. Angkat meh tudah agan nya tadi wai masang angkat meh tudah agan tadi wai deka ngadu ke tilam nya baru nyadi. Lebuh maya agan ke angkat ka ngadu ke tilam tadi. Laban ke bisi ayas-ayas lampu ari luar nya bilik besai nya bisi ayas mimit uhh lampu nya masuk ari baruh pintu nya tu wai. Dia ita meda bisi siku nembiak mit wai duduk ba dada petunggal enggau main nya tadi nya. Petunggal benung gali enda nemu utai. Jenak tinduk. Nyadi anak mit nya duduk sambil nunga mua petunggal ke tinduk tu ga dugau dia meh. Dugau sambil berati ke mua petunggal tinduk tadi. Ui chuk antu nya wai idup ti. Nya nembiak dugau dugau ba ba dada kitai nya tadi nyusun ati kitai tinduk kai kitai nemu ne kada neremban petunggal nya ne wai. Nya meh mayuh tadi maya kitai mimpi kitai ka dani lemi tulang penemu semua nulih ngangau senda seput ketegal nya meh nya tadi enti kita ka nemu. Aa nyadi laban ke. Mata ga antu ke baru dah ni deh agi ke kabur tai peda tai tambah mega petang meh nya duai na laban ke narai bekeda ke lampu. Laban ke agi mit duai nyadi agan tu tadi ngumbai sida nya agi betundi apan nama semua deh. Kangau ke meh petunggal nya tadi bai ngangkat ke tilam ke besai nya duai. Kangau enda nyaut kangau enda nyaut ooh enda meh peduli nya tadi duai. Udah nya. Maya ke ngangau tadi anak mit nya malik ngagai iya. Nya icha berati ke mua agan aja. Pendiau anak mit nya wai pala segala gundul wai. Tang tubuh iya putih. Nya ga penyelai iya baka ke tabur ke orang ngena puda deh tabur ke ngena kati menya kapur nya puda mambih ba tubuh deh wai. Enda lah gagau ke nya tadi meda kaban ngai nulung meda anak mit nya merati ke iya. Kali agan tu sigi dah nyamai ati. Tau. Iya nya tadi laban mata nemit nya mirah peda nyu sini nang mata nemit nya tubuh nemit nya mega nyu mit tang nya mene putih tadi. Iya perlu bediri nyandi iya ba dinding tadi jari lalu ngiga lampu suis lampu. Dia maya iya tetekan ke dia maya tecapai ke suis lampu nya lalu tekan iya suis lampu tadi. Nyeh, maya ke muka lampu dia nyadi nembiak ke duduk ba tubuh petunggal tai lalu lesap baka asap dipeda iya lenyau baka nya aja. Udah nya tadi baru agah nya nemu nya ukai anak mit ke amai-amai tang meh anak mit antu. Nyeh. Oh sida ke bukai nadai nemu tai weh bala mati kayau ti tinduk jenak magang-magang nya tadi tu ai. Nama deh adu ke iya meh tilam tadi diri ke baru udah nya tadi padam ke lampu ninduk ke diri baru. Tang ati majak berunding ke nama tauka sapa enda mit nya tadi. Nya ke au oh bulu pegu sigi udah nyeregu udah lain dah asai maya nya sigi ngeran empu antu ja. Takut. Eh mai kena takut tadi laban bala meh tinduk dia. Nya nyantik kediri tadi takut mai nya. Aaa enda lama udah nya. Iya pa bisi ninga munyi tapak kaki orang bejalai. Laban ke gali ba tikai da wai dinga serap kaki nya mansa nipas ke tikai nya deh. Sapa magi pejalai maya tu pia ko Agan wai. Belubah enchelak ke mata tadi mit mata ja tebuka iya deh lebih takut deh enggai ko utai nya meda iya. Sekali iya meda da wai nemu kita nama peda iya. Siku indu buk panjai baju burak peninggi iya kira ke ngam-ngam datai ba siling din tinggi indu nya peda iya bukan nya begantung kini peda iya te buk indu nya panjai wai ngilah tentu punggung peda iya tang mua enda peda laban lindung buk iya aaa nya meh agan tadi wai mit ja mata buka iya ngagai kantu nya meda iya ku ati iya din. Sekali iya berati ke antu nya, lubah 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 bejalai ari pintu penama pangking nya lalu ngetu ba iya dia bediri ngerimbai dia. Agan masa nya ka manjung ka ngerak bala madik ka ngerak bala petunggal ke bukai. Tang ngai nyadi bulu pegu pala bulu pegu nyerenggat pala ne nanya agi mesai sintung dah pala nya nganti ke pecah aja. Au. Ka kemi ka bira deh magang-magang masai ne tadi wai nyuk ka nyabak magan tadi wai. Sekali agan pernah liat mutus ati iya laban ke suba bisi telefon wai nemu kita telefon nokia nya ke bisi lampu picit ba atas ba ke bisi lampu picit ke ba atas nya deh. Nya suba jingkau iya telefon nokia nya tadi wai lalu idup ke picit ne tadi ba atas ne tadi lalu tenggau iya ngagi indu ne tadi. Kali nadai ga meda utai iya lalu iya lalu berumban-rumban nangkat baru. Lalu masang lampu dia nya nadai ga meda indu nya dia tadi. Maya nya jam udah pukul 4.30 pagi nyuka pagi deh. Aaa meda iya masang lampu orang bukai perlu angkat meh magang ga tekenyit tebamba meda iya masang lampu tadi. Sida meda mua agan tadi wai nya puchat kelat nya peluh. Nyu kesal nyu seput-seput tudah agan tadi. Tanya seraya nama kebuah deh. Emm oh nyadi agan ngai madah, madah diri empu ngigau aja. Au ngai ke sida nyu takut lagi deh. Nadai memunyi ne tadi. Nyadi pengudah ke bekau nya tadi tiga hari tiga malam agan nya tabin. Enda nurun ke sekul menya tadi wai laban ke nyu sakit tadi nyulih ngidup ke agan nya tadi. Aaa bepun hari nya sida iya enggau lebih-lebih agan tu. Enggai bemain ba luar dia agi. Pia mega enggai bemain ba belakang rumah nya agi laban nemu utai nya dia enda manah. Ba pun ari nya mega agan tadi bejanji besumpah ngagai diri empu enggai kemi bepun kara agi. Nya enggai nikau batu ngagai rumah kusung nya agi. Nya nemu kita udah jera kada nya nya ke ngachau tadi tu wai ne. Ni nemu antu nemit tadi ke datai ari rumah kusung nya laban anak ke mati dalam telaga nya kan. Kedua ne tadi indu antu nya engka indu antu nya engka indu antu nya datai ari pengkara nya. Baka nya tadi manah iya enda ngachau agan. Reti ku tu tadi enda ngachau ngemedis ke iya mina ngayan kediri aja. Nya meri warning deh. Emm lengka kitai nangka tu dulu cherita kitai, cherita pandak kitai enti au nya bisi pengajaran cherita nya tadi. Nya nya manah manchal ku orang. Nyadi terima kasih madik kitai tu enggai temu nama au tang mina aku aja nemu nama nuan. Emm enti bisi cherita ke bukai tau kongsi enggau aku au. Ni kita ke bukai deh wai. Ti kita bisi cerita ke bukai tulis manah manah send ngagai aku au. Nombor telefon aku aku engkah ba description ba baruh dia au. Kita ngambi aja ok. Ngajar aku nya bujang ari Pangul Libau tauka meh orang Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja. Anang ninga semua keep support this channel. Sigat semat selalu. Bye bye.